Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри тӳре-шара Куславкка районӗнче пуҫтарӑнчӗ. Пӳлӗмсенче канашлу ирттерме мар, уҫӑ сывлӑшра пӗр-пӗринпе вӑй виҫме. Атӑл хӗрринче тӗл пулчӗҫ вӗсем. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут йӗркеленӗ спорт уявне тата иртнӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисене чысланӑ ҫӗре. Татьяна Раевская корреспондентпа Андрей Шоклев оператор Куславкка тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Шупашкартан 97 ҫухрӑмра анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Куславкка хули яланхилле хӑнасене ӑшпиллӗн кӗтсе илчӗ. Эпир ҫитнӗ ҫӗре патшалӑх ӗҫӗпе вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра тӑрӑшакансем вырнаҫма, кӑвайт чӗртсе хуран ҫакса яма та ӗлкӗрнӗччӗ. Спорт уявне пуҫтарӑннисене Куславкка районӗнче пурӑнакансем хапӑлласах кӗтсе илчӗҫ. Хирти тӗпелте вырнаҫнӑ пулӑ яшкин фестивалӗ те ҫакнах ҫирӗплетрӗ. Кашни ял тӑрӑхӗ кунта хӑйӗн техӗмлӗ шӳрпипе тӗлӗнтерчӗ, тутлӑ апат вӑрттӑнлӑхне те уҫса пачӗ. Пирӗн ял варринче, Аслӑ Куснар варринче, ҫӑлкуҫ пур. Вӑл пирӗн питӗ таса, унӑн шывӗ питӗ тутлӑ. Вӑл питӗ вӑйлӑн юхса тапса юхса тӑрать мӗн ӗмӗртен. Шӳрпе вӑрттӑнлӑхӗ те ҫав тутлӑ ҫӑлкуҫ шывӗпе пулать ӗнтӗ вӑл. Ахальтен пула пӗлмест. Ҫавӑн пирки ҫӑлкуҫ шывне эпир ятарласа паян кунта илсе килнӗ. Канмалли кун пулнине пӑхмасӑр ытти чухне ӗҫ пӳлӗмӗсенче ларакансем пӗр пысӑк туслӑ ҫемьери пек спорт тумӗ тӑхӑнса кӗрешме яланах хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Йышӗ пысӑк, 56 ушкӑн, 800 ытла ҫын. Пӗтӗм республикӑран пуҫтарнӑ патшалӑх ӗҫӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансене спорт уявӗпе саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма вӗрентесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри, пирӗн республика вара яланах спортпа туслӑ чи вӑйлӑ регионсен шутӗнче пулнине палӑртрӗ. Хыҫҫӑнах пӗрин хыҫҫӑн тепри иртнӗ ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗсем сцена ҫине тухрӗҫ. Юлашки тӑватӑ ҫул патшалӑх влаҫ органӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ мала тухать. Иртнӗ ҫул та ҫаплах пулнӑ. Федераци службисен йышӗнче пӗлтӗр Раҫҫей налук службин регионти управленине ҫитекенни пулман. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра вӑй хуракансен шутӗнче Шупашкар районӗ ҫӗнтерӳҫӗ ятне ҫӗнсе илнӗ. Шупашкар районӗнче пӗтӗм условисем пур спортпа заниматься тума. Пирӗн питӗ лайӑх улӑп пур. Физкультурно-оздоровительный комплекс паянхи кунах та вӑл ҫӗнӗ пекех. Унта питӗ нумай халӑх ҫӳрет. Чӑнах та 42% Шупашкар районӗ халӑхӗ спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Ҫав пекех эпир те условисем тума тӑрӑшатпӑр. Кӑҫалхи спартакиадран та ӗнтӗ малти вырӑнсенче пуласса шанатпӑр. Малти вырӑна кӑҫал кам тухасси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Ӑмӑртусем ҫулталӑкӗпех пӗтӗмпе ултӑ тапхӑрпа иртӗҫ. Ҫуллахи тупӑшусенче хутӑш эстафета, вӗрен туртасси ҫавӑн пекех футбол вӑййи пулчӗ. Пӗтӗмпе вара патшалӑх ӗҫӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем спортӑн 13 енӗпе вӑй виҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.